Достар, видеоны бастамас бұрын тентек арнасына жазламыз. Бұл арна өте қызықты екен, әр түрлі факттарды көрсететін өте қызықты канал. Мұндай канал біздің Қазақстанда өте-өте аз жоқ десекте болады. Сондықтан осындай бір өте керемет ерекше каналға жазламыз. Қызықты мәліметтерді, факттарды осы тентек арнасынан көреміз. Бұл арнаның ссылкасы осы видеоның астында описанияда, кіріп жазламыз. Мы с ребятами справляемся, я бы сказал, прекрасно. Пирсон так не считает, но он вечно недоволен. Может быть, к Рождеству я уже буду дома с парочкой медалек на груди. Но сначала надо взять Мариньи. Шмелинг против Ламоты. Шмелинг послал бы Ламоту в нокаут. Ну не, Шмелинг нацист, я бы его пристрелил. Его сделали кумиром, у него не было выбора. У всех есть выбор. А Ницше говорил, что есть только сильные и слабые. Хватит, умник, ладно. Льюис и Шугар Рэй Робинсон. Если Льюис такой, как в 38-м, то Робинсон, конечно. Да. Смотри, как ты вернулся. Думал, ты еще не скоро. Услышав, что крутые сукины сыны собрались брать Мариньи? Все идет по плану. К Рождеству будем дома. Не стой столбом, покажи. Ладно. Неплохо, а? Видал и похуже. Рад, что ты снова в строю. Рад вернуться, сэр. Ладно, парни. Есть уникальная возможность. Это наш шанс вырваться с плацдарма. Будет непросто. За всеми кустами сидят фрицы и в районе видели их бронетехнику. Но если возьмем и удержим Мариньи, все дороги наши. И раз Цусман получил ножом в живот, и вот он как новенький, я могу на нас поставить. Всегда ставь на победителя. Для Тернера. Защищать нас – дело чести. Пойдем! Только война все время этому мешала. Ассаламу алейкум, достар! Сіздермен бірген Нони! Бүгін біз Call of Duty ойынның екінші бөлімін жалғастырамыз. Достар, бұл екінші дүние жүзілік соғыс. Біз екінші дүние жүзілік соғыста соғысып жатырмыз. Ал олай болса... Кеттік, достар, бірден келісіп алайық, осы видеоға аямай дәл қазір лайктарыңды басып 10 мың лайк жинап тастаңдар, келесі бөлім өте тез арада шығады, сондықтан лайктарымызды басамыз, мені қолдаймыз, менің арнамды қолдаймыз. Вроде такие раны заживают по 8 недель? Я готов, сержант. Честное слово. А, честное слово. Оно же ничего не стоит. Значит, ты готов? Прямо как новенький, сэр. У тебя кишка не тонка. Просто не показывай ее всем. Танки поехали! Ема, біздің досымыздың пышақ тығылған жерінен ұрып-ұрып тастадана Пирсон деген, өзінше бір қатайып қалған біреу. Все как обычно. Танктың үстіне отырдық, достар, біз шайқасқа қарай аттанып бара жатырмыз. Мына Цусман деген бізде өткенде, өткен бөлімде ішіне бір неміс пышақ тығып алған еді. Сол жарақатынан енді емделіп қайтадан біздің қатарымызға қосылды. Енді танктың үстінде кетіп бара жатырмыз. Мына жерде бір чел, мына жерде бір тело. А мына жерде біз досымыз отыр, Цусман деген алдымызда. И бізге на жерде әңгімені пиер ватыр. Это был кошмар. Резня. Нацисты озверели. Мы выжили. Нацисты озверели. Дейді. Конечно, нацистар оңбаған болған сол кезінде бізге шабуыл жасап, біздің елімізді жаулап аламыз деп ойламаған жерден шабуыл жасаған еді. Бірақ біз мықтымыз. Біз олардың бетін қайтарамыз. Только смываем мы. Так. Даже на убийство пойдет. Біз келе жатырмыз, білмейм, қай жаққа бара жатқанымызда, әйтеуір бір шайқасқа бара жатырмыз. Соғыс алаңына, сол жақта немістер бар, сол немістерді... Немістердің мұрындарын бет қылу керек, немістердің беттерін лепеш қыл жүру керек. Яғни, бетін лепеш қылу керек, қой? На что они надеялись? Мәссаған! Эй, это же чей-то сын! На адамдарға қарандар, мына жерде мошы шайқас болған ғой. Не все они гады. Они дали нам Кеплера, Моцарта, хорошо, Марлен Дитрих. Так, кетіп бара жатырмыз. Не забудь об их изобретениях.
Печатный пресс, микроскоп, сосиски. Сосиски. Вы это слышите? Летит сюда. Ема. Берегись. Самолет тарпски. Бомбу лақты жверді. Ема. Тығыл, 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 тығыл. Жігіттер, тығылындар, тығылындар. Давай, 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 қаш. Ема. Кет, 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 кет. Жүгір, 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 жүгір. Чорнардың қасына бару керек дейді. Наши шерманы. Вдалеке стреляют зенитки. Мы должны захватить одну из них и сбить штуки. Ага, кеттік ал. Түсіндім. Маған оқ тигізіп атыр уже аналар. Заткните пулеметы. Два отряда окружите их слева и справа. Давай, давай, давай. Ишак. Мә. Өл. Оңбағанның немісі. Өл. Хайуан. Кім саған бізге қарай соқсаш деді. Нажаха бір гранат алақты жүреміз. Хедшот. Гранатаға өлмейсін ба несен, ешек бас. Так, перезарядка, перезарядка. Байха артыңнан өлтіріп сайды. Так, біз нажаха бір гранат алақты жүреміз керек. Ішіне кірді ма, кірмеді ма? Мә, хедшот. Нормально, жігіттер шыдаңдар. Еркексіндер ғой. Өлді анау, өлді анау. Йо-мойо. Так, аптечка қолдану алу керек маған. Бір аптечка қолдану алу керек. Кетті, нажаха жүгірдім, нажаха жүгірдім. Уиу! Кәне, кәне. Так. Мә саған. Мә саған. Мә төбеден тағы да атыр ма не біреу? А, на жерде тұр екен ғой, я-я-я. Ишак бастар. Перезарядка жасалайын. Че там, қайдасындар, адамдар? Мен адам оқ сұрау алуым керек, менде оқ таусылды. Оқ сұрау алуым керек. Оқ бер маған, братан, Тернер. Ага, красава. Айбыш. Так, мен аптечка қолдан алайын. Ишак так. Кит, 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 кит. Штыковая атака, дит. Оңбағандар, әлі жүр ғой мыналар. Жүгір, нажаха, жүгір. Давайте, келіндер. Келіндер, келіндер. Қайдан атып атыр, ишак бас. Бір граната. Блин, менде аптечка деген нәрсе жоқ. Аптечка беріндерші, адамдар. Так, так, так. Келіндер, артымнан. Тығыл, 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 тығыл. Аптечка, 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 аптечка. Беріндерші, кімде аптечка? Жігіттер, аптечка бар ма біреуінде? Ане, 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 алдында, алдында. Ана, өзім түк екен. Апке, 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 апке. Красава, красава, красава. Так, аптечка қолданып алдын. Базар жоқ. Өлтірсі үш тұрғым не. Ааа. Хайуандар. Аптечка. Емделіп алайын. Все, кет, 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 кет. Ага. Надо догнать наши танки. Рассыпную. Так, маған оқ керек. Оқ, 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 оқ. Красава. Так, на жақта бізде адамдар көп екен. Осылармен атысу керек. Вперед! Тесните их! Ай, ё-моё, оңбаған. Жоск тигізді маған. Хайуандар, бергеліндер. А, жоск тигізі батыр маған. На жақа тал, на жақа тал.
Ага. Опа. И шаг постар. Давайте, они уже бегут. Давим их. Кеттік, давай. Кімде оқ бар, жігіттер, кімде оқ бар? Мә. Болды ма, қане? Мұна ұратын екен ғой, фук деп. Так, оқ сұрайтын адам жоқ па бізде? Ема, ана жақтағы адамдарға қараңдар. Мә, саған не отыр на поледа? Ага, окей. Танкам нужна наша помощь, дейді. Біз өзіміздің танктарымызға көмектесуіміз керек екен. Ага, Цусма маған аптечка берді. База жоқ, красава. Давайте, жүгірдік. Вот эта зенитка! Сейчас мы уберем краудом и поможем нашим танкам! Мэ! Так, зениткінің артына баруым керек мен. О, молодцы, жігіттер, молодцы, жарайсыңдар. Так, на жерге отырып алуым керек қой мені, примерно. Я. Давай. Мәме, номи, атайын деп атырым ба? Так, ПКМ приближение дейді. Я. Ема! Базар жоқ. Уль, ебой, достар! Парень по радио явно взбешен. Ха-ха-ха, конечно! Коня, хайдасындар. По центру. Так, по центру, дит. А, мне. Уль, ищак пас. Уль, ищак пас. Давайте, коня, тағда. Топ беріндер маған. Алдыңнан күтіп алам ғой мен сені оқтарыммен. Давай. Ха-ха-ха, базар жоқ, достар, қараңдар, айыр жібердік. Аспанда ұшып бара жатқан самолеттарды. Мына жақта дейді, нем. Мә, базар жоқ, үшеуін жоқ қылып жібердім. На три часа дейді. Міне. Базар жоқ. Давай. Тағда. Ема. На 9 часов сверху. Бергендер. Құстарым. Ұшып жүрген. Қалқып жүрген. Айыр жіберем любойыңды. Кончились. Отлично, Дэниел. Бітті дейді, мәсан. Бұтшыларын шардық. Так. Эй, Перес! О, мне біздің танктар келді, әне. Убили моего приятеля Милза, но мы их здорово помяли. Враги впереди, окопались с паками. Надо их выбить. Хорошо, Пирсон, бери боевую группу и займите позицию для прикрытия. Когда вы подавите паки, я с Пересом поведу основные силы. Есть, сэр! Дэниел, Сусман, вы со мной, идем! Ал, кетті, ал, Пирсон бізді, Сусман екеумізді, өзінің артынан алып бара жатыр. Жүгірей қал. Паки. Так, бізді алдымызда немістер күтіп алатын сияқты, мына жер чөта. Не отыр? О, алмалар! О, алма жеш! Алма! Өсіп тұрған ағаштар. Бірақ алма жейтін уақыт емес бұл. Черт! Надо было раньше добраться до зенитки. Кет. Жүгір. Ема, ана адамдар қара. Это преступление? Ну, конечно. Адамдарды асып тастаған. Мы же сражаемся с фрицами. Сюда! Тут хорошая позиция. Так. Ема, на жерде соғыс болып отыр ғой. Вот Перес и его парни. И там самое пекло. Ана жерде біздің танктар келе жатыр. Всем открыть огонь! Паков дейді. О. Ема, снайперский жігіттер. Артиллерияны алып тастауым керек мен. Қараңдар. Мә, базар жоқ. Хедшот.
Ебой! Так, кане мне. Мясом базар жоп. Ебой! Так, базар жоп, достар, харандаш снайперский мин. Айырып жіберді, қо, айырып. Так, тағда кім? Мә. Так, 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 наларды өлтіре берейік онда. Мә. Опа. Мә. Перезарядка, перезарядка. Давайте, давайте, танктар күре берсіңдер сендер. Мә. Так, анау кетіп қалды анау. Мен автоматымға, немға не? Кет, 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 кет. Мылтығым жоғалды алдым ғой жаңа. Өліңдер, ешақтар. О, танктар келе жатыр, танктар. Базар жоқ. Базар жоқ. Так, 10 метр дейді. Сами еще одна вражеская позиция. Держитесь за танками. Надеюсь, ножи не подведут. Сержант, вы их видите? Так, кеттік ал. Не выходи из-за танков. Так, мен басқа мылтық алып алуым керек, ё-моё. Так, танктың артында тығылып атсындар деп жатыр бізге. Мә, хедшот. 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 Так, оқ сұрайтын кім бар еді бізде? Оқ сұрайтын пока ешкім жоқ, ә? Мә. Так, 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 граната қашындар, ә, жігіттер. Так, қайдасындар, қайдасындар, мә. Мә. Не отставай. Не отставай. Так, атпаңдар деп жатыр бізге. Так, мына жерден аптечка сұрап алуым керек мен. Сюда! А, аптечка сұра алмаймын ба? Ё-моё. Кеттік ал, давай. Гоу, гоу, гоу. О, базар жоқ танк. Так, менде оқ жоқ. Так, қарап алайын, мына жерде оқ бар ма? 15 ақ оқ дейді. Жарайды, мынамен жүре берейікші, қазір маған оқ беретін шығар. Мә, мыналардың қашып баратқандарына қараңдар. А, көтектер. Қорқып кеттіңдер ма? Қашып бара жатыр ғой. Так, оқ беріңдерші маған, жігіттер, оқ беріңдерші. В смысле, ё-моё. Нельзя наступать, пока эти паки стреляют. Займите позицию повыше и заткните паки. Кетті ал нажаға. Дэниелс, иди к одному из сараев. Займи позицию для стрельбы. Бросаю гранату. Противник. Опа. Опа. Оқ жоқ, жігіттер, түсінесіңдер ма мен? Ей, түсінесіңдер ма? Оқ жоқ менде. Мына жерден басқа бір автомат алғыш. Е, жоқ, алдымызда бар ғой мына жерде адамдарда автомат. Мә. Ема. Аптечка, аптечка. Аптечка. Ишак. Так, дым лақтырдым мына жерге. Ох, болмай қалған ғой жаңа. Ой, надоел. О, мына дым. Ені вас жіберем, по привычке бар ғой. Кидаю гранату. На, дымды бекер лақтырдым мен. Так, қане, қайдасын? Қайдасындар, ешек бастар. Так, перезарядка жасамай ақ қойса болады, онау пулемет екен ғой. Кеттік ал, жоғарға, жоғарға. Го, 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 го. Так. Бери снайперское ружье, дейді. А, мне, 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 мне. Боеприпасы? О, базар жоқ.
Мә! Қаз тоқта аптечка қолдан алайым, братан, мен өріп қалам ату. Қақта келесісі? А, міне. Давай! Мә! А, міне, наш жер деген ғо. Мә! Бұл зор жоқ, красава. Все, мен өзім пулеметін да алай. Бас кетпе, танк. Та аптечка олдан алай мен. Давай, жігіттер. Аптечка маған бер. Красава. Еш шақ бас. Өл. Они сдаются, не стреляй. Они сдаются, дит. Лежать. Жатей, акиннің құлағы. Все, ұсталдыңдар ма? Ұсталдыңдар, е? Че там, қайда енді? Біздің танктар мына жерден кетіп бара жатыр. Подойти к Тернеру. К Тернеру. Тернеру, не с Тернеру. Ал, Тернердің қасына келдім. Лейтенант! Стойте! Командир на подходе! Так, слушайте. Рота Чарли под обстрелом у церкви. Им нужны патроны и поддержка. Пошлите к ним отряд. Сэр, мы и так рассредоточены. Это приказ! Есть, сэр. Черт. Джипы возьмем, но нужна танковая поддержка. Да, план такой. Перес! Пирсон пойдет за тобой с отрядом. Не могу. Поступил приказ от Коринза. Идем на запад с 11-м. Черт побери. У парней время на исходе. Помощи не будет. Берите джипы и вперед. Живо! Ладно. Чарли завязли в дерьме по уши, вытаскиваем их мы. Вперед! О, кеттік ал. Чарлиге көмектесек. Мә, машина айдайын деп атыр. Газуй, братан, газуй. По этой дороге следующая деревня. Ага. Достар, бұл ойында бірінші рет көлік айдайын деп айдап жатырмыз. Дорога разделяется. Джип. Так, ізіне кетіп бара жатырмыз ал. Следите за отступающими краудами. Давай. Тез. Әйтпесе Чарли қазір бұтшыт бол, өліп қалады қазір. Ема, бұрылер атып атыр ма, не? Жүрсеңдерші, неге қалып қойдыңдар? Давай. Ема, бізді... Өлтірна немісті, мә! Ааа, танк ана жерде! Соқпасы ше, ма, жолға сыймай жүрсің ба, не? Бара жатырмыз ғой? Ишак, на жаха, осы жаха мед? Так, бір жаха кетіп қалдым мен, дұрыс па өзі? Чарли, қайдасындар? Мен, на жерден секіреміз қазір. Руль! Мен, біз атамыз! Ема! Өліңдер, оңбағандар! Міне, біздің қасымыздағы адамдар! Вау! Мәз саған соғыстың арасына кіріп кеттік, достар. Пулемет мұншын екен мұна бірақ. Шаша ап жібереді адамдар. Әне кетіп баратыр әне. Береді, бей по нему! Мә! Ешек бас қайда қашып баратсың. Мә! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Давай! Кәне! Міне! Ишакта, өліңдер бәрін. Мә. Мә саған. Өліңдер, оңбағандар. Так, қане? Все чисто дейді, бұл тазалап тұзатқым на қаланы. То есть, этот, ауылды. Собраться!
Лучше встречаться. Смотри, не влюбись в меня, Мерфи. Спасибо, что вовремя появились. Дэвиса благодари, он отдал приказ. Ладно. Уже поздно двигаться дальше. Похоже, у вас есть отсрочка. Простите, сержант. Да? Но разве за этими зданиями не сидят крауты? Может, нам поискать место получше? Ты прав, рядовой. Закажи нам номер в Рице. Сэр. Он просто боится. Подумай о своих проблемах. Как ты со своей раной будешь держаться завтра? Я в порядке, сержант. Дэниелс, присмотри-ка за ним. Опаснее врага может быть только гордыня. Отдыхайте, ребята! На рассвете займем Мариньи! Не могу поверить, но Цусман снова с нами. Он отлично держится, учитывая весь этот чертов прорыв через Бакажи. Пожалуй, Пирсон мог бы обходиться с ним помягче. Но, увы. Я, достар, осымен осы бүгінгі бөліміз аяқталды, достар. Сендерге сенем, осы видеоға 10,000 лайк бастастаңдар, келесі бөлімін тез арада жылдамырақ түсіретін боламыз. Бұл бөлімде, достар, біз Чарлиді құтқардық, көп жерді, немістерді өлтірдік, беттерін қайтардық, бірақ әлі айналамызда немістер өте көп, соларды өлтіруіміз керек, барлығын бұтшыларын шығаруымыз керек, бірақ ол келесі шайқас, достар, бізде келесі бөлімде болады. Сондықтан, достар, мені қолдаңдар, осы еңбекті қолдаңдар, осы арнамды қолдаңдар, лайктарымызды бәріміз басамыз, баспаған адам қалмасын, мен сендерге сенем. Сондықтан, келесі бөлімде көріскенше, сіздермен бірге болған Нони, сау болыңыздар.